Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Day na kitang magparahaloy, tamay mga initial kitang informasyon dyan sa luwas. DZGB Flash Report! Dumantulos kita sa Premier Distrito kan Albay, kumpadreng Jomar, location and what's happening. Tabaco City, pare, and a few minutes ago, may binadil sa sarong barangay digdi sa siyudad kan Tabaco. Dahil pa masiguro ko na buhay ugadan ini, pasiring palang duman sa barangay an ambulansya, as in police na makuha kay ni, ma-responde. Ang insidente nangyari, nagkapirang minuto pa sana nakalihis, and ang imbelto digdi, iyuan sarong senior citizen ng lalaki na kuryador na binadil na sana, kanday pamaarama na suspitsado. Ang insidente ng pababadil nangyari man last year, kung sa itong magigirumduman, digdi sa lugar na ini, tatawag ko na ba ito ng lugar, mapasiling tulos ako naman pagkatapos kayong report. May binadilman na sarong lalaki, na barkada ka ini, na binadilman mo yan, na gadaan ka nakalis na simana, taon. Iyan ang parang may kunyan, data masabutan kung interrelated ang duang insidente, ta subinadil mo niya na kuryador na senior citizen, barkada niya, so enot man na binadil last year the same barangay over and the same place mismo, and parehong lugar mismo, sa bariyong bisinidad mismo, sa parehong bisinidad pa. Bako man pinaka-eksakto ng gad sa sarong bisinidad, pero yaon lang, kumbaga nasa sanang bloke, diyan man nangyari. Uy, bako duman sa exact scene of the crime, kundi nasa periphery, harani, duman sa pinangyarihan. And the same date, almost a year ago. Yes, Paring Pio. Kaya pasiring kita ngunyan duman, dahil pamaraman kan informante takong buhay o gadan, pero ang mga autoridad pasiring naman duman sa lugar. Ang tabayano na sa Paring Pio, pagbalik ko at kanyaw na mismo sa lugar kang pinangyarihan. Yan ang Flash Report, Jomar Bien, DCGB. DZGB Flash Report! Antabayan po yan o kaya aantabayan kang DCGB News dyan sa Premier Distrito kan Albay, sa paagi po kan samuyang koresponsal si Pading Jomar Bien. Initial information nagluluwas sarong senior citizen na kuryador ang binadil day pamasabutan ng estado kan biktima. And day pa nagbubutwa kung ano ang iba pang antecedent circumstances na nakapalibot po ka nasabing pambabadil sa sarong senior citizen sa sarong lugar dyan sa Tabaco City. Ang lugar na pinangyarihan po kan krimen, the same barangay, halos bakong eksaktong lugar duman sa scene of the crime, kundi harani sa pinangyarihan mo niyan kan pambabadil. So nangyari man na pambabadil exactly a year ago kan mangyari man, so enot na pambabadil, and subinadil ka na kaaging taon, amigo ka ining biktima ngunya na kuryador.
Iyan po tabi hata day magbutas ang sa tuya man na natadang nagantabay namuya man na magdiretsong magdangog na sa tingog kan banwaan. First heard and pinag-antabayanan po yan, pinagsusubaybayan na kang DCGB News dyan sa Tabaco. Maray na aga sa mga taga-Tabaco tabi. So gabos na nag-antabay dyan sa Premier Distrito kan Albay. Lalong-lalo na sa samuyang sister FM station dyan ang 106.9 WGB FM. Yaon dyan ang sa tuyang tropa, ang men and women po kan 106.9 WGB FM sa panginot po ni SM Dex Velez. Pati na po ang bilog na tropa dyan. And then yan dyan man po sa technical control si Elvis Precisely yan sa 106.9 WGB FM. Antabayan po yan developing story flash report sarong senior citizen Corredor Binadil kandai pa namin bida na sospetsado o sospetsados day pa na determinaran kung pirang sospetsado o sospetsados day pa namin bida na sospetsado o sospetsados asin day pa na estabilisar ang motibo. Padagos po yun na pinagtututukan kang DCGB News dyan sa Tabaco City. Nagakapirang minutos pa sanaan luminihis. Good morning. Ano man tabian kasiributan, mahal lamang Diyos dapat enot sa gabos. Tingog kan banuhan man ini naglalaong na nagdiretso po ang kadakol-dakol na nagdadangog kasubago. Kasabay ang pag-imitar na mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30. Nin pagkauto kasabay ang bilog na tropa paghali duman sa Premier Distrito. Diyan kita sa lugar kan sa muyang chief reporter ang sa kuyang kumpadre. The versatile ang malalauman dyan sa luwas. Chief Jimmy Nasalita. Kumpadreng Jimmy, maray na aga tabi. Yes, salamat tabi pade. Maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta na uusungon yan tabi pade and remove and replace na mga proyekto sa palibot. Digdi sa 3rd District, matatandaan inot ginubatan biyo nagpa-upload press con si Mayor Chino Garcia ka nagkaging mga simana dahil sa may proyekto under LGU reject nagurul kab sa mga semento lalong naging maalpugon sa palibot kaya pinabaraklas giraray sa kontraktor pinaulit ang nagasumir kan gasto tal kumusta so kontraktor man giraray natural. Siring man sa barangay Mayaw sa Uwas nakaulay kan DCGB News si punong barangay Domingo Rilao maabot sang 200 metros na laba nin patinampo sa barangay Panlid LGU dai inaccept kan barangay ta gari may pulbo pag inagihanin auto malpugon man giraray dahil sa nagtatarangkas man sa simento. Sa pag-imbestigar kan barangay may original na kontraktor may nag-subcontract pa. Kangan so original na tinampo pig reblock para guide makatipid dahil na pig move out sa mga pinarasaan na mga portion kan tinampo pinabawa na sa naki simento. So nangyari reject, remove and replace ang rekomendasyon dagugunta ang pangapuda ni Kapitan Domingo Rilao kan Barangay Mayaw. Ako po na nawagan sa mga concern agency tapos lalong-lalo na sa mga igong nag-implementa ng mga proyekto dito sa Moya sana ayusun po ng parang di na sinraman madoble kan sa mga gagastuson dito sa mga proyekto grabe pa ba yun ang sayang kan tao kompo kambuos ng tao dito man siyempre siguro ang tiwala man ng kontraktor so siyempre para mapadali lalong na grabe lugar. Saan na nag-recommendar ka itong remove and replace? Sa LGU po. LGU Oo, pinagkuhan talaga nila. Pero kamo nag-resolution na dahil in-accept na rin man in-accept na rito? Dahil man sir, mayo kami yung maray. Yan tabi pa de. Kapitan Domingo Rilao kan Barangay Mayaw, Jimmy Nasalita, DCGB News. Chief Jimmy pade. Piratabing kunya metro so patinampo na yan na
pinagpapautro ang trabaho over. More or less 100 meters. Natatada na sa nangunyan, 40 meters na sa under na pinagtatrabaho. Igwanin pinagtatrabaho pang natatada ngunyan, pero so nainot nang natapos, iyan so nariparo kan publiko, kan barangay, kan konseho na sa madaling sabi garo sinapote ang trabaho. Oh. Ngunyan, so kunyan tabi Chief Jimmy pade so barangay nagresolusyon na tawan ini ni kakanigong aksyon, and so nagrekomendar kung taman pagsasabot ko tabi kan istorya dyan, so LGU man nagkakaigo na ning lakdang na remove, replace and reconstruct iyan na defektibong infrastructure project dyan sa Mayaw tabi Chief Jimmy pade. Correct, pade. Roger to that. So, iyon na iyan ang kwanta. Saro pang elemento kan istorya is dai inakseptar kan kapitan del barangay. Dai. Oho. So, kung igwa pa paano pa ding pinagkukunyan, pinagtatrabaho na natatada pa duman sa kabilugan kang kontrata, dai pa man siguro man talaga makuha ning acceptance na kung bako pang tapos. Over. Apa. Okay, so, iyan, sususugon ta duman naman kay Mayor Escoto kung susunodon ninda o kung baga nagpaluwas sa sinda ning orden duman sa kontraktor ta LGU funded kung talagang pipa-replace na ninda kung igwan ng orden kaan si Alcalde Escoto. Base sa kapitan, nag-order na nga ni from LGU na yun. remove and replace. Okay, remove and replace. So that's good, tabi. Sige. Yan, tabi pa rin, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jimmy, Chief Jimmy, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Aram nindo, magayon ining mga nangyayari dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Kung ako nga ni, kung tama ang pagrurumdum ko, an igwa ka aning enot na nag-adaptar nin siring na lakdang na maging vigilant ang mga nasa barangay sa patrabaho kan gobyerno, si Congressman Didi Cabredo kan 3rd District kan Albay. Disdi pa kan mga nakaaging turno ni Congressman Didi, iyan ang katugon-tugodin niya baga. Kamo na nayayaon dyan sa barangay an igwanin puder na maghiling kan trabaho, asin igwa kamo nin puder na i-report iyan kung duda kamo sa sistema kan trabaho, patinampo, dike, reblocking, opening, asin iba pa na government infrastructures. Kamo an igwa ka aning kunya nin responsibilidad deber, and that's good enough. Nangyayari na po yan dyan sa Tercer Distrito kan Albay. Tama iyan na ang yaon dyan sa mga barangay pinagkukwestiyonar if kung sa saindang paghiling evident man talaga physicalmente na defektuso ang trabaho. Yan. So, igwa na baganin mga nangyari na pinabaklas por dahil sa pagiging vigilante kan mga constituentes dyan sa 3rd District. Pinabaklas tabi so trabaho. Ano daw kung nag-antabay man si Engineer Mer sa programa? Engineer Mer Ligaspi, ikabaga tabi civil engineer. Kung pirang aldaw ang ititao kaya na warranty period or taon na ititaong warranty period para sa mga private contractors nin mga infrastructure project being horizontal o vertical projects. Pirang taon na ititao ka na nasa erarumpakan warranty period na kung magluwas ang defekto dyan, sagot pa iyan kang kunyan, kang kontraktor. Igwa ka iyan talaga nin mga araw kaan. Bakong igwa nin mga kundi iyan talaga ni ipig-imponer kan prosedimento, warranty period. Pero Engineer Mer ang warranty period kaan. Now, itong suenot na nangyari sa ginubatan, pinabaklas talaga ni Alkalde. They have all the right. Funded iyan kan LGU na pinagkuro-kontribuhan kan mga residentes dyan sa ginubatan sa paagikan buwis. No, pinabaklas talaga at no cost duman sa LGU. Tama po yan. Anong lugar ito duman sa ginubatan na arog man ka ng
tigdadangog ko ning marayso report ni Chief Jimmy, ni Pading Jimmy, dari arog man ka nang nangyari may semblance. Maalpugon, bagong simento, gulpian alpug pagpigagihan, parang yung find the grains ning kunya ning ano ba yon ning simento, concrete, and then nagluluwas na so mix klada so gapo so batteries pinabaklas baga ito, inako man kang kontraktor na talagang medyo ngayon sala gari ba ko susog sa espesifikasyon, kaya binaklas ito at no cost sa LGU kan gidumatan. Now dyan sa awas igwa man po ning arog kan, that's good na nangyayari po ang mga arog kaayan na sistema at least nakakasiguro kita na ang proyekto kan gobyerno dai si sarapote. In the case dyan sa ginubata o kay sa Mayaw kan uwas, dai kita makapag-conclude, dai kita makapag-conclude. Primero bako kitang inhenyero, civil engineer, pero ang masid kan mga yaon dyan, evident na nahihiling, nagluluwas naman, nagbabakbak, nagluluwas naman sumixklada, baka something is wrong. So tama iyan. Nag-order naman daso alkalde kan uwas, remove and replace. Sige, kisay daw yan na kontrata dyan. Napatinampong yan dyan sa Mayaw kan uwas. Nasa linya pa sa tuyang tropa dyan sa luwas, si Karen Nicole Ala. Karen, what's happening? Good morning. Salamat lagi, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kinumpirmar mismo ni Legazpi City Mayor Alfredo Gordon Jr. nang unya na aldaw ma-i-distribute ang allowance ng mga atletang halik sa delegasyon kan siyudad ng Legazpi. Ngunyan sa Palarong Bicol, ini matapos na matapos kita, Sir Pio, ng initial na informasyon halik sa mga magkapirang coach kan Legazpi delegation na dahil pa sa ninyo nagkusuapan mga ating atleta ang sa indang allowance sa pakipag-ulay niya sa abogadong alkalde, dakula ang posibilidad na mai-release na ang sa indang allowance niya na aldaw dahil lang papingirmahan na kaswapon mismo pag alkalde ang cheque asin nakapag-cash advance naman sa Sir Pio para digdi talagang sigon man kaya Mayor Gardin, dinaawanan niya na ning magkataligong instruction ang City Treasurer's Office na dapat sa aldaw na ini, maitauna sa mga atleta kan Legazpi delegation ang sa indang allowance sa sinabing nagkakantidad ng 5,000 pesos. Diyan pa kita siyo ang magagdag na istorya dito sa luwas, Kangan Ala, DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya halig dyan sa luwas, and in connection with that, pakiulayan ta si attorney, si Mayor Pido Garbin Jr. baka lamang may oras. Mayor Pido, good morning tabi. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nagantabay kang PBN DCGB. Opo, we're on air tabi, Mayor Pido, and thank you so much sa oras. Katatapos pa lang paano kang report ni Karen Ala, so allowance na tabi kan sa tuyang mga atletas, nag-order ka na ngunyan na dapat ito ma-release as posible tabi? Well, tama po. I signed the check yesterday and supposed to be today. It is up or ready for release. Warang rason na dayan ma-release ko niyan, ano? So, I ordered the City Treasurer's Office and all the athletes must expect that today, within the day, it will be released to them. Wow, that's a good assurance from the good mayor. Okay, gura naman tabi, sabi 5K kada atletas tabi, Mayor, tama po ba? Let me check. It varies siguro, pero I'm not sure. Iba man so 5K kada atleta, itong 5K, for sure ang magkakaigwaki gold medal na Legazpi Division athlete will receive 5K from me personally. Maray pa nag-atleta na sana ako. Alam mo, Pio, as part of motivating them, talagang tinaya ako, Pio, so 1 month na sweldo ko tabi, Pio. Uy, naku. Ngayon na Marso. Matitipakan na ito. Taigwa na kitang dosing gold medal. Halakad dyan. So dosing gold medal, dati ng 60,000 ito, Pio.
lang yan. Ano yan? But that's a happy problem because you know, it brings pride and honor to our city. So it cannot be quantified by any monetary consideration, Pio. So that's the thing with me. So Opo. yan ang sa tuyang konsiderasyon dyan and motivasyon tayan. And on top of that, igwapasindang marirecibing cash incentives na parte kang alokasyon kang Palarong Bicol pinag-appropriate pa digdi sa syudad kan Legazpi. Ano, Pio? Wow, wow. So, ikaw, dakol dito, malaman itong istoryang informasyon na binuhian mo. Primero tabi, Mayor Attorney Pido, so allowance, it varies, i-release mo yan, kada atleta mo na taon, yan ang order mo, i-release mo yan, iyan, dahil ng atraso pa. Yan ang order Kaso mo. hapon nga ni Pio ko dapat na i-release na ako di. So checking na papirmahan sa kuya alas 5 ng hapon. Siguro mga 4:30 in the afternoon dahil naman ito may cash. But yes, the cash is ready and due for release today. Okay. Within the day tabi. Dahil rason na dayan ma-release ko yan at aldaw na yun. Itatao, cash sa mga atleta, personalmente. Tama po, Pio. Ikadua, iyan na mga incentive na hali sa city. So 5,000 pa kada bulawan na medalya, personalmente hali sa imo, igagaw mo man po tabi ang alkalde. Sa flag ceremony next week, awardan tayo itong gabos na nag-medal tabi. So bako lang may gold, pati silver, and then bronze tabi. Kaya dagdag pa ito yung kaltas sa tuyang sweldo. Basta sa gold 5,000, so sa bronze buda, so sa plata igwa man ito ning kantidad man. Well, tama po, Pio. And that's over and above pa duman man sa tig-alokar man kan city government na cash incentives pa. Well, tama po, Pio. So, iyan ang sa tuyang part of the motivation na pinagtatauta sa tuyang mga and at the same time, recognition of their effort. Aram mo, ang sa indang training, Pio, dahil mo matawadan eh. Opo. And then, syempre, ang gastos kang magurang, they matawadan, Pio. So, yaon dyan, Pio. Dikit man sa naining recognition na pinapahiling ta na sinda importante, as in padagos na magdara ki kumbaga ano nga po kini Pio, ano sa Bicol, so Inspirasyon, kaugmahan, motivasyon, inspirasyon as in, para sa tuyang syudad, Pio. Bringing the Legazpi honor and of course pride, tabi, Pio. 12 na gold medal. Sana masurpas niya to. So, standing kan Legazpi last palaro tabi, Mayor Pido. Ano po? Tama po, Pio. Tama po. No, arin naman so, ikaw kasi, kami kasi. Arin tabi to, Mayor Pido. Kami kasi will be March 28 at 5 p.m. Magirilingan kita dyan sa Sawangan Park. Siyempre, kasabay ta si Yorme Hisham Ismail. Yan. And ako Bicol 131 sa Balota. Anong oras tabi, Alkalde? Mas start siguro sa front act. Mga 5 o'clock, iguan ang nagtutugtog dyan. Kasi siyempre, mamimibidan taman sa mga desidido, dedikado, as in handang magserbi sa satuyang syudad, sa satuyang distrito, as in probinsya, kang Albay, and lalong-lalo naman ang sa diritang party list, ang ako Bicol party list. Of course, kami kasi. Yes. Nakaloy ang naghahalat as in nag-aatbabay kayo. Naging controversial tabi magaling kami kasi, ano? Imagine nga ni ako talagang pag nagpasaway naman, babado lang. And siyempre, 1:31 ako Bicol. Yan. Salamat, tabi Pio. Saro, sana. Maray na aldaw sa Indo Gabos. Thank you so much mga tugang attorney kabugado, Mayor Pido Garbin Jr. kan Legazpi City. So yan po tabi ha, naapodan pa and manugod po yan duman sa insentivo pinansyal na marireceivikan sa tuyang atletas na ninakompuesto kan delegasyon kan siyudad ng Legazpi para po sa ining sa pinagkukondusir na Palarong Bicol 2025. Uyugon mo ano, out of personal pocket ni Mayor Pido, so gold medalists
5,000 na tumataginting. Itatao iyan pag flag ceremony next week. Yan. Tatapusin mo na siyempre ining kunyan. Ining palaro. Malay mo, dakol pang makako ang gold medals. So, plata, buda sa bronze, igwa pa. Pero dahil lang na-disclose ni Alcalde Pido kung piraso kantidad man duman. That's over and above duman sa ipig-alokar man na fundo kan lokal na gobyerno. Yun na bagan so i-distribute niyan June na allowances kan sa tuyang mga atletas. Tanganing mabutibar, ma-inspirar na kunyan makataonin ondra para po sa siyudad ni Legazpi sa lado po kan Karawat. And siyempre sa 28 yaon na bagatabi ang kunyan ang sa tuyang pinag-abangan kamikaze. Yan. Ikaw kasi kamikaze. Siyempre, ato diyan kan ako Bicol Party List. Dahil iba man yun talaga. Ako Bicol Party List. Sa totoo lang, I for one, it's ako Bicol. Dahil nang iba. Pag-abot po dyan sa, kunyan, sa balota, saro lang ang iboboto. Dahil magboto ning duwa. Invalido yan. Saro lang, diretso sa 131, number 131, ako Bicol. For so long a time, sabi ta na nga ni bagad yun, institusyon na iyan. Iyan ang sarong ehemplo na ang sarong party list pag talagang nagpe-perform kan sa indang trabaho both legislative wise tayo bagan ang sa indang responsibilidad ang mga kongresistas including party list members ang sa indang mayor na responsibilidad maglehislar ning leyes na papakinabangan po kan komunidad. Leyes na masimbag sa problema sa edukasyon, sa ekonomiya, sa agrikultura, defensa, salud asin iba pa. Mapakusog kan istatura kan sa tuyang republika. Yan. Legislation, that's their main responsibility. And di dyan po matatawadan. Di mapadaog ang ako Bicol. Sa kadakulan po kang mga leyes sa senior citizens, sa irigasyones, among others, kadakul yan, pagpakusog kan lado kan agrikultura, yaon po yan dyan, mga kontrobersyal na mga ining legislasyones na nailulusot, tabi. Kasabay dyan, siyempre yung sa senior citizens na additional allowances. Yaon po yan dyan. Legislative wise, yaon po, nakatambak ka, nakadeposito ang record kan ako Bicol. And sa indang outreach program ang tabi, duro derecho yan mantinido ever since pagatod din tabang pagresponde sa kalamidad, pagrestorar kan sa tuyang palibot pagkatapos kan kalamidad. Ako Bicol yaon yan dyan. So, there are those that imputes negative comments, images, and ining remarks against ako Bicol. Well, day tayo mahali. Pero sabi ta na nga ni, na-overcome iyan kan mas marahay na performance ining mga negatibong aspeto na ibibarabad sa ako Bicol. Na-overcome po yan kan kandang performance tabi po. Kaya yan, sa 28, mga alas 5 nin hapon, diyan kita sa Sawangan Park, kamikaze. Ano na nga ni sarong kantakaan na nagugustuhan ko ba? Ikaw kita, yan na kamikaze. Ang balita ko, ma-attender mahiling si Boboy Amor. Kan kamikaze, kan konsyerto. And yaon dyan tabi, sinda ining ABC President, kinatawan, Hisham Ismail. Antabi good luck sa gabos ng mga atletas. Sisay nang leading taon-taon tibad lamang magkaigo kita ning initial na informasyon. Takaswapon may release na tama ba kaswapon pigre-release 4 PM yung standing medal tally, running medal tally. Malaman natin within the program kung igong makaluwas na fresh information kung sisay po ang leading sa medal tally. Ano po? Oras Pilipinas, maray na aga sir ato lib diyan sa Petron Tap Gasgasul. Oras na para magluto kan pangudtuhan tabi, mga nagluluto kan pangudtuhan, maray na aga diyan Petron Tap Gasgasul. Nagparamdam sinda, nag-text, nag-chat.
Good morning sa Indo. Oras Pilipinas, it's 9:36. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Reynal daw po sa Indugabo, siguro ibang tahan na sana po, ang dyan po sa tuya, tabangan tahan sa tuya mga sadiri, ining maabot na eleksyon, iboto tayo itong mga tao na dapat ang iboto. Ang party list, ang party list na dapat ang iboto ay ang 88 Agri Party List. Ta mga katabang po sa tuya, gabos iya. Ang tigahagan ko po sa Indo, iboto nindo ang Agri Party List number 88 po sa maabot na eleksyon. Number 88 sa balota. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasi Sige, dire-diretso na kita kan istorya dyan sa luwas. DCGB on assignment. Follow up ni kumpadreng Jomar dyan sa First District location pa ding Jomar. What's happening na? Nasa barangay Buwang ako pa rin Pio, and doon ay sa sakuyang atubangan kung sa mga nagirilin sa tuya sa Facebook Live, ang bangkay kan sarong lalaki na nasa gilid sa nakantinampo, as in tinahuban na ininin na tamong ng mga autoridad. Yun ay supit plus report ko kasubago, and saro ining siguro senior citizen na ini, binatil kasubago, siguro mga 30 minutes ako pa lang. Pero hindi kung pwede nang mag-talk information ang mga pulis na Sige. Kung day mga yaon dyan, mga kataning, kung ano ang nadangog na hiling ninda. kung pa daw. Oho. Excuse me, pwede na mag-talk statement. Ada ba? Ada statement. Okay, statement sa mga pulis. Manood ko. Nag-ipigar pa din. Sa ano sa Rabayan pala kami nakaputig din. Iyo. Si Kapitan Boylor, Pap, si Kapitan Boylor ito, Pap, live ko sa DCGB, Legazpi. Anong naraman mo kayo ng istorya na paano ini? Naraman. Binadil? Mga anong oras nangyari ini, Kap? Mga 8:30. Ang aga, kita yung persona ng aram nakapamig. Sisa yung nabadil? Pilisardo Collantes. Anong istorya? Ano mga istorya? May nakarinig akong nakalunad o ano? Nakamotor daw, nagpundo. Tapos ini si Pilisardo nagkaano ini? Pauli na siya. Yung tagay kami dito sa may baba. Kasunod sa mabay. Ay, naglalakaw mo. Nagkadigdiman lang. Tapos, ang nagdulok na nakamotor, doang tao, sarong tao na. Sarong man lang na nakamotor. Tapos pinutok ka. Pasahin na sa direksyon ka nakamotor. Babalik ka doon.
pasiring na sa ligaw so direksyon. Anong pagkatawag kayo ni Felizardo? Anong trabaho kayo? Ano, puro pataya man ta, kaya sa kan PC. Oo. Naarumpuman ko ka, pang sarong taon, suprimohon ko, isabil mo digdi. Ano ba, patali harong ka? Kataling ang harong kayo ni. Ang tigtambayan ka ulit mo kinuho, saro. Saro lang ang... Kasi nagtambay ka doon sa may tulento. Okay. So, bala ng mga pulis at ano po, hindi po may connection kasi difícil mag-speculate. Tawag ng spekulasyon. Iyo. Mga anong bukan ito ka nakalis na taon nangyayari sa primon mo? September 24. September 24? Iyo. So, iyan pa rin may hapot ka pa rin kay Kapitan? O makisuyo tabi kay kapitan ta medyo nagpuputol-putol kasubago tabi kumpadre Jomar baka nadadangog kita ngunyan ni kapitan ta nagpuputol-putol kasubago kapitan maray na aga si Pio Fernandez tabi kan DCGB. Good morning po. Opo. Kapag dadangog ta kasubago makisuyo makirepetir ano so informasyon na kaabot sa Indo so pangyayari tabi go ahead madangog tabi kami. Ano po kanyo nangyari? Naraman ko, building na po may, nasa barangay na ako. Kaya pagkakarapin kong building, anti-marigig na ako. Para po yara ko tanganing ano kang tao, quick. Dudulo ko takarapan. Bale, dyan yun ako, dahil ko napakabutan. Napadistresan ako sa tao. Iyo po. Mga anong oras tabi nangyari kapitan susog sa impormasyon? Pero ba, ito ko yan. Opo. May pinag-o-istorya ka kasubago na gari pauli na ining biktima tapos igwanin na suminabay na naka-motorsiklo yung buminadil. Opo. Kung ito po, alig na sa balyukan sila, kung nakatog siya, ang ano kayo, yung sabay daw po ang nakamotor, tapos di kasi meron ng ini, inuulo sumukot, sumukot ng lumang muna, pinari kami. Oh, yun. Parang sinabayan, inapaan, binadilsag ko na magadan ining biktima tabi. Yun. Ining biktima nagpapataya tabi, ano parang koryador tabi, kapitan? Ano po? Security o may uminaging truck, may masyado na dangog. Opo, ining biktima, koryador tabi. Ining biktima tabi, pinag-unabitan mo kasabago, nagpapataya, parang koryador siya tabi, kapitan? Iyo po, may kapataka sa tabo. Iyo po, oho. Mga pirang putok na tabi so nadangog basado sa impormasyon na ipinaabot sa imo. Dua po. Dua? O yun. O sa partikan po, sa pududo. Oy, naku, sa may partikan dudo. Sa inda tabi so direksyon kan dulag kan buminadil. Base po sa paligaw daw po sa dulaga. Paligaw. Paligaw. Oho. Ano yan, saro sa nan buminadil o dua tabi, kapitan? Saro po. Saro sana, oho. Ngunyan, so prinuhon man kan, binadil man kan sarong taon? Sarong taon po. Pinsan ko po ito, isang buo ko ito. Pinsan buo. Harami man dyan sa lugar na yan tabi so pinangyarihan? Medyo may distance siya. Siguro, hindi naman binadilang ka ito. Mga 300 meters po ang distance niya. Pero parang magkapit-bahay lang sila pa rin. Opo, magkapit-bahay ang duwang biktima. Iyo tabi. Pero saro pigtambayan ang duwang ini. Oh, saro ang pigtambayan. Opo. Ano po sa pigtambayan nindang lugar? Opo po, may nagawa ko dumanas po footbridge po, may meeting siya. Dumasi nagpurpay ngalo naguro istoryang permi. Opo. Ayun, oho. O di, sige tabi, kapitan, notisyado naman sa pamilya kan biktima tabi? Na tayo sinulaw. Ayun po, ano na po sa mga biktima, sa mga sige. pamilya. O, salamat tabi, kapitan, sa impormasyon mo da oras. Ingat ka mo dyan tabi, kapitan. Salamat po. Salamat man din po. Salamat. Okay, pwede si Kapitan Boy Lorico, kan Barangay Buwang. Halos saan sunod kayo ng barangay? Antik na. Ligaw na. Nasa pwede? Antik na. Nahiling ko man naging kasubago pag-abot ko dahil pa siya natatahuban. May kaput pang mga kwarta sa kamot pagkapadinahay. Pita nagpapatawa pa lang sa... Papilon. May papilon pa. Oho. Purwado rin eh. And pasiling ang direksyon pa uli na sa Tainda. Kuman na parte itong harong ninda.
sa left side going to direksyon Kanligaw. Ligaw. Pag sinabayan ko nakamotor, Oho. then pinunduan sa may atubangan, binalikan pa daw kading piyo. Naku. Saka binalikiduha and sabi ni Kapitan sa puso ng gadsutama kay ni. Puso sa may dudo, sa may daghan. Oo. Roger on that. Mhm. Mga pirana. Sige, hiniling ko sa mga burang na siya. Basta senior citizen na pa rin siya. Iyo, Kung ayan. lang Iyo. ano yung lang sa mga pulis, tigbibilog pa ang ang investigasyon. Oho. Tukuliktan mga detalye para mabilog ang investigasyon, Iyo. ang istorya, ang pangyari ni, asin makabilog din motibo. Mhm. Ikakaurong ang pulis o pamilya, ang biktima, Iyo. yung Naku. So, ang sistema palang pading Jomar, parang sinabayan, huminabanting unang date sa motor, tapos binalikan, parang pigsiguro, tapos binumbungan na yun ito. Ano pa, pare? Parang sinabayan mo na sa biktima, nag-abante ng date sa motor, tapos biniltadahan, saka binumbungan. Roger on that. Oh. So, kumbaga tama ito sabi mo, sinabayan, siguro kung ito sa target niya, Mhm. tapos siyempre, talikod baga, hali sa likod sa motor, kan mahiling niya na kayo sa atubangan na iyo talaga sa pandok, binalikan, Naku. dangan pinutukan. Naku. Sa atubangan, yung mga testigo, tapi may kasunod na tao, bakong ngayong sulo lang ini, may ibang tao. May mga nakahiling dyan. Oo, harap-harapan. In broad daylight, harap-harapan. May nagralakaw man ba sa may parting likod ng babae, Oo. lumapit mo sa atubangan kan ibang tao, Denira. In broad daylight, may mga tao, testigos. Naku. Oo. Kaya dahil pa marama, pagkakuran kay statement kan pulis o mga testigo para at least ma-identify baka kung nahiling da sa pandok kang, pero most probably Helmet. naka-helmet yun. Mhm. Iyo. So yan, pangyayari na naman digdi. So, nakaso pa di, unsolved pa ito. Iyan. So, Oho. Iyo. so barkada, actually magbarkada, ini buda so, Inot na binabil biktima. ka nakaliwas na taon. Sabi ba ni Kapitan, sarong lugar ang magkapit bahay lang, sarong lugar ang tambay. Kung baka magbarkada, Mhm. kaya pigahanap ang posibleng hanapon ka mga otoridad ang koneksyon kung baka konektado ini duman sa inot na binadli ka nakalis na taon, September, Iyo. digdi sa barangay ko. Mhm. So, yung pa rin ang sitwasyon, mabalik na sa nakita pag nakakuha pa kitang mga detalye, may koneksyon sa pangyayaring inidigdi sa Barangay Buwang, Cantabaco City. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. DCGB on assignment. Iyan po ang pinagtututukan kan DCGB. DZGB sa Bareta, mapagkakatiwalaan. Exclusive yan duman sa may Barangay Buwang, Cantabaco. Nadagong dito ang detalles. Nothing more, nothing less. Mabulta ang programa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Dimples Romana po. Tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa? Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng mas
Mahal ka ng masa, tunay na albayano. Sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago. Kalay Andes Loria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kadako lab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamak-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Pai, lingaw ako. Ano daangani iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo.
Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinapang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, daasin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, segundo distrito, Casuya. Ang board member niya to, Casuya. Maasahan ta, Casuya. Makatawo, makajos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya. Sa tudi, Glenn Casuya.
Hoy, hoy, hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice. Swabing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod si dating Presidente Rodrigo Duterte na makusugan sa iyang depensa mantang handa niyang simbagon ang mga kaso sa International Criminal Court. Sinabi ni Vice President Sara Duterte na dainin matibay na ebidensya sa mga kasong ipigsaangat sa iyang ama. Nakapag-adjust naman ang dating Presidente sa kamugtakan kaini sa ICC. Matatandaan na nahampang ang dating Presidente sa crime against humanity dahil sa madugong kampanya kontra sa iligal na droga. Yan ang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos sa 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapos
puso kalahi siya. Tayo na Distrito 2 for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DCGB on assignment. Follow up ka na pinagsusubaybayan tang pambabadil gadan diyan sa tabako, sa buhian kan tabako. Si Pading Jomar location tabi girarayan, what's happening? Buwang pa barangay Buwang. Takong barangay Buwang. Buwang. Roger on that, sige siyang rapot-rapot hindi sa mga tao nagluluwas na ining biktima, si Felizardo Colliantes E. Bonita, 78 years old na ini pa de, residente Canporoxis, barangay Buwang. Ang istorya, nangyari na sa Purok 5. Tama itong sabi ka sa bago ni Kap na nakuha niyang information. Naglalakaw na ini si Mr. si Felizardo pauli sa Senda, kapot-kapot sa kwarta baga. So naipit pa din sa konduktor baga. Naipit niya sa mga kwarta. Kan lapos ang kisarong nakamotor, nasarong lalaki, linaposan, tangan ipinator sa oroinutan, tapos sinabat siya. Nako. Sabi nga ni kan so nakahiling, paguna matay, at pag sabatan kan doa, nagbunot, paguna, mabunot kay kwarta, ano ini, mataya. Iyo so interpretasyon nga ni kan so tarong nakahiling. Kundi, ang binunot padil. Naku, paghuna mataya ano ta,
naglalakaw so biktima ining lalaki sinabayan ning motor tapos nagabante ang pagunalingawan matay na balik pinarada sa motor sa inutan, sinabat siya, buminalik. bago na nagagabot ning kwarta ito parang badil na bang binumbunga. Pagrane, sabi kan so nakauray kong testigo, pag una ko nga mataya, kundi paggabuta kang kamot, badil andara, Naku. pinutukanin 2 beses, may nahiling kitang ilog digdi. So, ano yan? Spent shell. Bakong shell. So Actually, may spent shell, pero 45 ang gamit. Kalibre 45. Kalibre 45, 2 putok. High powered yan eh. Ang kalibre 45 considered as high powered yan. So sarong ilog, so slag. Nakanto sa balkon kan sarong arong. Naku, so through and through. Parang through and through. Bagay yo. Kaya iyan ang initial ang nakukuha pa niya tong impormasyon digdi. Naka-helmet so suspect dahil kaya dahil ma-identify, pigko pa describe na lang kan mga pulis. So suro ba ka? Ano tindog, mga harot kaya. So motorsiklo na describe ko ng klaseng motorsiklo buda sa color over. Nakaulay kong testigo dahil linaposan sumutur duman sa inutan, pinarada. Ipinarada sumutur duman sa inutan, naglakaw sinabat na sa biktima kan sinabat na lang suspect. sa biktima. Dahil niya yung sumutur yaon siya duman, iling niya lang so pangyayari mismo. Dahil man nasa line of sight niya, so naparadahan kan motor. Siyempre, pakapotok. Dahil naman nagkatararanta na yon, siguro dahil naman niya naisipan pang pumasiring duman sa lugar kung saan pwede niya mahiling kung saan nakaparada sa motor. Nahiling niya, darayo na padireksyon na pasiring sa ligaw. So, dahil na mag-describe. Pero sige pa ang informasyon din kan mga polis. Habang pigahalat pa susoko, tayo na po na naman susoko, to scene of the crime operatives. Tayo ang maproseso kayo ni kan bangkay kan biktima. So mga relatibos tabi, kumpadre nga Jomar, dahil lamang naon ng bitan na may naistorya ining may nag-uuma sa buhay niya, may nakalaban or whatever? Dahil kong nahiling na relative digdi. Dahil kong nakahuron. Ang arong ninda, duman sa Purok 5. Sa Purok 5. Purok 6. Ini ang Purok 5. Aki ka, ay, pwede ka makahuron. May kaiwal si papa mo? Ako haram nakaiwal niya. Ay, so. Iyo gusto mo makahuron? Dahil maning kaiwal daso si papa mo? Itaw mo sa iyang phone, magurong ka mo. Karoon ka ni Pio Fernandez tabi. Sa radyo sa DCTV kita. Hello, good morning tabi. Si Pio Fernandez po ini kan DCGB Legazpi. So kan buhay pa po si papa mo? May naistorya siya na may nag-uma sa buhay niya o may kaiwal siya tabi? Wala man po. Ay wara man, oho. O di anong oras ka mo ultimong nagkahor ni papa mo kan buhay patabi? Actually, kasi banggita, kasi bagong aga, dahil ko man siya nahiling kamay siya nagmata. Iyo tabi kasubagi ka mo ultimong nagkahor. Oho. Pare. Sige. Pa di susarong tugang karon ta. Sige, diretso pa din mo. Diretso mo tabi pa din. Sige. So anong pagkamit bid mo kay ni si papa mo? May mga kawali ni? Ay dahil man po, sir. Sabi nga ni, daw siya interview digi sa barangay, guminorang ini nag-edad kayarog kay ni, maski sarong kaiwal dahil ini, dahil nagrabyado na tao. Barangay official makapagpatunay kung anong pagkatao kang gurang na ini. Di lamang kaya, halimbawa, bago yung nangyari, nakabanggit sa inyo, ngayon may nagguhuma sa buhay ko o ano pa man? Di lamang po, sir. Paday saro pa sa mga akin ni Paday. Mura baski so ibang nakaulong kong mga taga-barangay, nagangalasinda. Parehas ka nangyari kay itong si Lorico. Actually, magbarkada, sinda. Itong si Lorico, primo ni Kapitan. Magbarkada, yung kapuro-barkada diya sabi kay ning aki, pares man niya ito, wala man itong ka-record lamang no, na may kaiwal. Basta na sana na binadil. Magkatururo pa, mula ini.
pararehas ang edad din dati, nagbarayaan, hindi 78 na baga. Iyo. Oo, Hirap 78 years old na ini. Kaya nagiging misteryo, pati sa pulis, misteryo ang pangyayari. Ini pero hiling nila baka may connection. Ta 45 ang ginamit naman kay lorry ko, 45 man ang badil na ginamit igdi. So mahiling yan sa ballistic kung parehas mismong badil ang ginamit. Iyo. So may ballistic record na itong sa kilore ko, di ba? Na kuha na ito kansoko. Pag nakuha digdi, so tamay na ako ang islag digdi, itong ibabalistik, so islag. Correct. Kung mag-match, may direksyon. May direksyon ang investigasyon. Okay, di naku kahirak ng baya kong Padring Jomar. Ano, senior citizen. Iyo, nahanap buhay pa man ko si Lolo, di ba? Kaya tayo sa STL. O din mga pagtaraning, no? Dahil kayo wala naman kung Supo niyan. So kayo tumanay, dahil kang naanong kayo ka. Ibon iyang kinakaiwal tawong iyan. Makinaraw-taraw lang siya, pero dahil talaga siya kimakako kikaiwal. Una kong ikasal niya, una ako dito. 86 ako kinasal. Kung kairibamin na siya. Yung piyo, mga patunay kan mga kabarangay. So nakahiling kumpadre yaon dyan? So nakaistorya mo? Piyo, nakaistorya ko na, pero naano kang pulis. Okay, sige. Imbestigaran pa. Sige. Itong sa mga impormasyon na itong supigtao ko sa imo Kasubago, mismo itong nakahiling ang kaistorya ko Kasubago. Correct. Iyon na ito ang statement niya. Although kakaoro na marikang pulis, baka may makuha pang lidang pulis. Depende, aram mo kayo bang sa pag-restorya, minsan may nalingawan, pag ibalik-balikan, biglang may minaluwas na pwedeng maging lead. Kaya maigpit na bigla para istorya kan mga pulis, mga nagpakailig na persona. So, iyon na pa di ang follow-up na digding, and nagalat na sa kami didikan Soko para sa ano pa ang biktima tabi, kumpadre palang buhay pa man so agom, tabi aware? Iyo, buhay pa. Buhay pang agom. Ako tunta daw kung perang pigkauro na kang pulis sa pamilya. Sige. Dahil kita mag-istorya. Sige. Okay. Basta kasabang nakaurong ko na sila, buhay pang agom. Sa mga akiyaon, sinta na sa sarong barangay lang, sinta sarong lugar sa Purok 6. Sa kaning lang kayo yung Purok na pinangyayari na Purok 5. Opo, kan buwang. Kan barangay Buwang Tabaco City. Pagkarauro na sa pamilya pa de, kaya dahil na ini intrahan mo na. Kaya pa de, may makakitang iba pang development out, mabalik na lang sabi kita pa rin. Yan ang report. Directamente halidig sa barangay Buwang Tabaco City. Jomar Bien, DCGB. DCGB on assignment. Yan po ang padagos na pagtutok ang DCGB News sa pambabadil gadan sarong senior citizen dyan sa barangay Buwang, Tabaco City. Standby for further developments. Tabi dyan sa nasabi ng insidente. Duwang report dispes sa closing time kita ko niya na Martes. Joshua, good morning. Go ahead, Joshua. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Kay tuhan, protektaran man giraray ang mga estudyanteng atleta sa tahaw kan karawat sa palarong Bicol 2025 kontra Sir Pio sa grabing init. Ini ang mayor na rason kung nata nagbubutwa man sa hururon si Sir Dexter Season kan regional sports coordinator. Pag gragit na ang init, bandang mga alas 10 ang pagkaaga, suspinderon mo na ang mga outdoor events. Araw tabi Sir kan athletics as in football. Kaya unduman na pigigibo sa Bicol University Oval. Pati na gayon so baseball. Baseball, softball. Basta sa mga outdoor games. Sabi Sir Pio na talagang ang playing venue ninda so talagang open field. Open field ini pagragit na init mga alas 10 suspenderon mo na ang mga masunod na kawat and papalaposon mo na ang ragit kan aldaw and susod sa mga direktiba mapadagos naman ang mga karawat sa mga outdoor and ball games
pag naglimpoy na panahon, bandang mga alas 3 hapon onward. So pareho kan ginibo kay ito kan palarong Bicol man and palarong pambansa na pinag-suspendir 10 a.m. hanggang 3 p.m. ang karawat outdoors. Roger, to that tabi, Sir Pio, susugani sa mga pahayag, kumbaga protection man giraray para sa mga atleta na nagkakarawat sa ngunyan, tangani ng sa taho kan pagururugma, kan sports, kan karawat-kawat, kumbaga dayman Sir Pio, nin mangyaring diskudo kaya mapiligruhan ang salud kan mga atleta. Pero sa mga sports events na kumbaga nasa maray man na venue, malimpoy, covered, warang problema, diretso sinda. Di ka nahapot dyan ko natata ang chess da ining cheering squad na kasabay. May kasya tato siya yaon sa Gaetano. Iyo sa nabaga ng kawat na solaminting silensyo da yung cheering squad. Ay sabi nga ni Sir Pio, so mga contact sports na may posibilidad na magpirikunan, big double trip ni subantay na pulis. Iyo. Pwera sa nangay sa chest. Tagaro nga daman dumang kimasuruntukan. Garo manan so, yan baga sa karnihan, dahil nag-iiriwal dyan. Sa saod. Dahil baga nag-iiriwal dyan ng mga parakarne, puro baga may armas. Para rin ang pagkatais. Pareho sa matarong. Kaya sa contact sports dyan, dinurublean ko niyan ang bantay. Lalong-lalo na Sir Pio sa football, takan last year baga, nagpasuway so mas pati mo naga ka ito, nag-rumble. Yo. Dati, anong na pulis lang ang bantay ngunyan, ginibo ng 24 pulis personnel. Eh, baloon nindang flying kikon si Professor Santi Aranya, mako nindang hanap ninda. Baka matis-pingit-ping tago na karate. Ayan, dagdag niya itong istorya. Halid din sa luwas. Joshua Bino, DCGP. Thank you so much, Joshua. Hali dyan sa luwas. O may nag-chat digdi sa sato, pa-check da at kaso may naagihan da alas 12 pasado ning udto, baseball sa Lidong. Pa-check ta kairak man kan mga aki, mga past 12 noon kaso hapon yata. Sige, papacheck ta. Tabakan mo yan po yan ipupuon paano na panibagong reglamento. O bako ining panibago. Dati na ining pinagsusunod ka ito papalarong Bicol and palarong pambansa nga ni pag 10 a.m. pinagsuspender ang outdoor games. Baka ngunyan pa sa na-adaptaron. Kaya kasuwapon siguro igwa pa rin nangyari, no? Masidanta yan tabi, no? Salamat digdi sa nagpaabot sa to. Nin informasyon, ha? I-check niya to yan. Saro pang report bago kita magtapos. Pading Al, what's happening man? Good morning. Good morning, Padi. Traffic sa Washington Drive. Saro sa pigaplanuhan na resolveran kan Global Albay Team. Sa informasyon ni Congressman Joey Salceda, plano niyang pabuksan ang gate kan dating Legazpi Airport para maging alternate na ruta kan ibang bihikulo. Iyon so pinag-inspeksyon man nga ni Mayor Pido ang nagsurat na siya sa Department of Transportation sa error umiyan kan DOTR buda military reservation bagan Pading Al. Yes, tama. Related din itabi dyan pa sa aksyon na yan kan alkalde. Confirm yan sa informasyon mismo ni Congressman Joey Salceda. Makabawas daw ini sa volume kan mga bihikulo. Lalo na dyan baga sa Washington Drive pag rush hour. Talagang minaabot dyan sa may iniman na sa may Magayon Drive pasiring sa Tagas. Talagang apektado maray ang traffic pasiring sa Washington Drive. Kaya sa ngunyan, tama ang gobyerno lokal Mananggad kan Legazpi in koordinasyon sa DOTR luluto na mga komunikasyon kayan para mareglar iyan apera kan inot ng napaguruna na ang dating Legazpi Airport gigibon ining business center sa mga masunod na panahon. Kaya parami ang trust dapat marisolveran ang traffic sa lugar na ini. Kaya yan may surat naman nga ni alkalde and si Congressman Joey Salceda nagsabi mismo na sa parte yan ka na sa indang pag-resolveran na sana ma-regular tulos tangani na mabawas-bawasan lamang ang traffic, lalong-lalo na sa Washington Drive, pag rush hour,
na talagang minaperwisyo sa mga motorista. Ay ano nang day matingkog kan ang DOTR buda ang Puwersas Armadas na undrahon duwa na naghagad na representante niya to. Alkalde buda si Congressman Joey. Oh, Yes. ano nang day yan itugot na tinampong yan dyan na pwedeng paagihan. Magayon naman ang ganda ako ni Baldana yan. So, Roger. gate maganda dati, lusot mo lang naman sa tagas. Makakabawas talaga na kulang bagay na man-decongest ang traffic digdi sa Washington Drive and Magayon Drive Roger. area. Yan pa rin, informasyon pa sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat man kan sa idong pagantabay, mahal lamang Diyos ang magbantay.